الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб абулаго, диналъул вацал: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Нужецайила жиндир суннат, жиндирги жинда хадур рачӀунел хулафау рашидиназул, гьезулги суннат ккойила, цӀунейила суннат. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, магӀна къвакӀиялъе тӀаде жубана: وعضوا عليها بالنواجذ, нужеца гьел ккойила нахъисел гӀусаца, гьедигӀанги щула ккойила абураб жоха. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абула буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъалъулъ: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги нухалъ жиндирго нафсалдасан, жиндирго гьавалдасан, жиндирго рахъалъан щибниги жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицинчӀила. Кинабго жо букӀана Аллагьас вахӀю гьабураб, Аллагьас рекӀелъ лъурабщинаб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна. Гьадинан хӀадисалдаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир суннат цӀунейила абула бугеб мехалъ, цинги аварагас гьабунщинаб, аварагас абунщинаб жоги вахӀю букӀанила Аллагьас Къуръаналдаги абула бугеб хӀалалъ, жакъа нилъ руго цо гьединаб заманалда жанир, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цо кӀвар бугеб жолъун бихьулареб заманалда. АсхӀабзабазул заманалда, радияллагьу гӀангьум, доз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат кӀодо гьабулаанила. Гьаб жо бугила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Суннат щиб жо ккола? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб, ялъуни асхӀабзабаца гьабураб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда тӀад рекъарабщинаб жо. Жакъа нилъеде абураб мехалъ, цо пуланаб жо гьабейила абун амру гьабураб мехалъ, нилъеца щиб абулеб? Нилъеца абула, гьеб тӀадабищ бугеб? Гьеб суннат бугила. Гьеле гьеб заманал жанир руго нилъ жакъа. Имаму Гъазалияс, рахӀимагьуллагьас, абула буго, мун вукӀунгейила гьединав гӀалимчилъун, дуда цохӀо лъалеб суннат гьабуниги гьабичӀониги къварилъи бугеб жо бугила абун. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб суннат жиб гьабичӀониги мунагь кколеб жо гурила абун. Гьединго имаму ШагӀранияс хъвала буго, рахӀимагьуллагь, щибаб суннаталъухъ алжаналда жаниб инсанасе букӀунила цо-цо батӀа-батӀаяб щибаб жоялъухъ даража. Гьеб суннаталъе кӀвар кьечӀев чияс ахираталда алжаналдеги гьев чи кканани, гьев чиясда ТӀадегӀанав Аллагьас бихьизабизе бугила, доб пуланаб суннат дица гьабун букӀараани, долъухъ дие щвезе букӀараб жаза. Доб бихьизеги гьабун, цинги абизе бугила диде, гьеб дуе кьечӀониги бегьула. Дуниялда дица доб гьабичӀониги бегьула абураб гӀадинан. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат кинабго жо дос гьабураб, нилъее жинда жаниб пайда бугеб жо буго, жакъа къоялъ дуниялалъул, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял учёнияца нилъеда бихьула, доказать гьабула бугеб куц, щибаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда жаниб инсанасе бугеб пайда-хайир. АсхӀабзабаз аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда къиматги гьабулаан, кутакалда хадуб халги кколаан аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, щибда гъос абула, щибда абуна, цоцаде цӀехолаан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, батӀа-тӀукӀаб жого гьабунада, абунада, щай доб нахърилълъине къваран. Дозда лъалеб букӀун аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, нахърилълъиналъ, досул суннат ккоялдалъун жидеего хвасарлъи букӀин. Гьеле гьелъ букӀана доз кутакалдаго кӀвар кьола доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталде, дос гьабураб жоялде. Нилъеца гьаб жо аварагасул суннат бугила абун рехун тезе рекъоларо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе хӀакъаб жоги, батӀулаб жоги нилъеда бихьизабизе, гьеб кӀиялда гьоркьоб бугеб батӀалъиги бихьизабизе вачӀана. Аварагас гьабейила абураб жо, гьеб жо нилъее цинги кӀвар кьезе рекъараб жо бугоха кутакалда. Нилъеда гӀемер мисалада бихьула, асхӀабзабаца кин аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къимат гьабулеб букӀараб, кин аварагасдехун гьезул рокьи букӀараб. Гьеб нилъеда бихьула УхӀудалъул рагъда аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀаб ТӀалхӀаца аварагасда речӀчӀулеб букӀараб, аварагасда кьабулеб букӀараб. Кинабниги жо жиндего тӀаде босун, 70 рогъон букӀуна ТӀалхӀада, гьебмехалъги хвезеги холаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги абураб буго: «Нужеила ракьалда тӀад хьвадулев, чӀаго хьвадулев шагьид вихьизе бокьани, гьелев асхӀаб ТӀалхӀахъ балагьейилан». Гьединго нилъеда лъала авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун захӀматаб къо доб УхӀудалъул рагъда. Досие гьабураб донкӀ, дов жанив вортизе гьабураб гудур, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дой донкӀинив жанив вортараб мехалъ, досда тӀад ботӀрода букӀана доб цӀунизе лъураб шлем. Гьагъаб кьабуна аварагасул, гъоба бетӀерги кьабун, ботӀродасаги би бачӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, доб гьумер цӀунизе долъул букӀараб доб сетка, шлемалда рукӀунел, гьав горазул цоцалъ хун гьабураб. Гьагъаб кӀиго гор кӀиябго кӀаркьенал жаниб къала аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бортлъун гьумергун. Гьебмехалъ дов мушрикиназул цояв тӀаде лъула дов чӀвазе, досда кьабизе. Кинго дов чӀвазеги кӀоларо досда, дос кьабунщинаб жо гъажи бетӀералда щола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьедигӀан кутакалда унтизабуна дос кьабураб жоялъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. 30 къоялъ аварагасул унти инчӀила нахъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебмехалъ вихьана Абу Бакар, радияллагьу гӀангьуясда, авараг вугеб хӀал, векерана Абу Бакар. ТӀаделъана вахъинавун авараг, гӀалайгьиссалату вассаламгун. Досул гьайбатаб гьурмадасан чвахулев вугеб биги бихьана Абу Бакар асхӀабасда. Гъосдаго хадув гъун Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀ векерана, гьанже тӀаделъана аварагасул дов кӀаркьадаса дов горал рахъизе маххул, гьедигӀанги гучалда рортлъун рукӀуна дов рахъизе кӀоларогун. Абу Бакар асхӀабас бахъизела лъуна, кӀоларо бахъизе. Абу Бакар асхӀабасда кӀунги батиларо доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, доб гьумер инжит гьабизе бокьичӀогун. Гьебмехалъ доб бахъизе кӀолечӀолъи бихьараб мехалъ Абу ГӀубайдаса абула, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Абу Бакарла, виччайила жив гьеб бахъизе, жинхъе кьейила гьеб бахъизе». ТӀаде лъула Абу ГӀубайда, Абу ГӀубайдадай кӀоларо бахъизе, гьебмехалъ Абу ГӀубайдаса щиб гьабураб? КӀалалъгун цабзаца бахъана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀаркьалъа дол горал. Гьеб бахъулеб мехалъ Абу ГӀубайдал цаби реканилаб гохъан, гьагъадагӀанги захӀмат рахъайна дураса. Гьеле гьединаб рокьи букӀана дозул аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго аварагасдехун гьезул букӀараб рокьи нилъеда лъала. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъвалъун хадув, ГӀумар асхӀаб жинцаго бицунебги жо лъачӀогун кин ахӀдарав, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хванила абурав чиясул бетӀер къотӀула жинца. ГӀусман асхӀабасе щиб ккарав? ГӀусман асхӀабасул кӀалал мацӀ бана, кӀалъазе кӀвечӀо, тамахлъана вачун кквезе ккун ана, хӀехьезе кӀвечӀогун. Билал, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, как ахӀулев вукӀарав асхӀаб, Мадиналда хӀехьезе кӀвечӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жанив вукъараб ракьалда, ана Шамалдехун. Цо сордоялъги Билал асхӀаб вочӀула, макьилъа чвахула кӀиябго бергун, хъизаналъ гьикъула: «Щибила дуе лъугьараб?» Билалица абула: «Жиндайила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьанила макьилъ. Аварагас жинде абунила: „Я Билал, дуца щайила жив рехун тарав?“ Мадиналдасаги унчӀеда Билал асхӀаб. Радалго тӀаде вахун Билал асхӀабас бухьуна сафар Мадиналде. Мадиналде щола, Мадиналде щун хадув, дандчӀварав Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, вохун, къочун Билал асхӀабасдагун абула: «Я Билалла, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заман жидеде ракӀалде щвезе щайила как ахӀулареб?» Билал асхӀабас абула: «Я Абу Бакар, жинде гьаруге гьеб жо, дида кӀоларо гьеб жо ахӀизе». Хадубккун дандчӀварав ГӀумар асхӀабасги гьарула, ГӀумар асхӀабги нахъ чӀвала, Билал асхӀабас жинда гьеб жо кӀоларила гьабизе. Авараг накъвалъун хадув гьеб как ахӀизе жинда кӀоларила. Хадуги дандчӀвала 7-8 сон барав ХӀусен, ХӀасан-ХӀусен, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, яс ФатӀиматил лъимал. Къучула дуздаги Билал асхӀаб гӀодула, дусде Билал асхӀабасде махӀ бачӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, дуздасан. Гьебмехалъ гьагъал гӀисинал ХӀасан-ХӀусейнцаги абула Билал асхӀабасе: «Я Билал, жиде ахӀела как, жидеде ракӀалде щвезе доб заман, доб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго вукӀараб». Гьебмехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов ясалъул лъимал дол рукӀиналъ нахъ чӀвазе кӀвечӀогун, ваханила Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дов цебе как ахӀулев вукӀараб бакӀалъе. Вахинеги вахун байбихьула как ахӀизе. АхӀун какгун, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абуна, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абуна, ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь абуна, къотӀан Билал асхӀабасул гьаракь. Щай доб ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь кӀвечӀо дальше ахӀизе, гӀодун. Билал асхӀаб гӀодун кӀвечӀо цоги, лъинабизе кӀвечӀо как ахӀун. Гьеб къоялъ тӀубараб Мадиналъул агьлу гӀоданила. Доб ахӀула рагӀиндаги дозда ккола ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀаголъунгила, авараг вачӀунгила, гьагъадинан лъуна гъов. Доб заман ракӀалде щунха. Цинги тӀахьазда батула хъван, доб къоялъ гӀадинан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъолъун хадув, гӀадамал додинаб пашманаб хӀалда, додинаб халат гӀодараб мех букӀинчӀила цогӀаги. Доб букӀана дозул аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, бугеб рокьи. Аварагасдехун нилъер рокьиги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀикӀкӀунаро аварагас нилъеде гьабейила абурабги нилъеца гьабичӀони, аварагасул суннатги нилъеца гьабичӀониги бегьулеб жолъун нилъеда бихьараб мехалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, доб суннат кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Нилъеца гьабулеб фаризаяб гӀамал жинца камил гьабиялъеги букӀунеб жо буго суннат. Нилъер гӀемер кколеб гъалатӀ буго, диналъул вацал, суннат кинабниги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда суннат цӀунизе кӀоларо. Кинавниги чияс цо кӀалалда суннатги цӀунуларо. Щивав чиясул букӀуна жиндир цо ракӀ тӀаде цӀараб, жинде гьабизе бигьаяб, жив ругьунаб цо суннат букӀуна. Дица доб суннатги гьабун, дица тӀубараб суннат цоги чияс тӀубала бихьичӀеб мехалъ, нилъее рекъоларо досухъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат тӀубачӀев чиясухъ гӀадинан балагьизе. Как балеб мехалъ, мисалалъе, дица сивак бахъулабго, дир кӀиябго бер гъумухъалъув доб тӀобеги гьаб тӀобеги щолабго, цоги чияс сивакго бахъуладан, бахъула бихьичӀеб мехалъ, цохӀо мунго гурони аварагасул суннат цӀунилев щилъун вихьугелавда. Дида лъаларо, дова вугевщинав чияс бищун захӀматаб къаси сардилъ тӀадеги вахъун тагьажудалъул как балеб батизе рес буго. Гьединго духӀалъул как балеб батизе рес буго дов чияс. Гьелъ нилъеца гьеб бакӀалдаги цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьединго нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколеб бакӀал буго, диналъул вацал. Нилъее цо пуланав чи рихунилаги абун, дос гьабулеб суннат рихине нилъее бегьуларо. Нилъеда, нилъер гӀемер букӀунеб жо буго. Нилъеда цо пуланав чияс, нилъее данде ккечӀев чияс аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунула бихьани, нилъеда дов чиги доб гьабулеб суннатги рихине байбихьула. Гьединлъидал нилъер рукӀун, нилъер чан чи вукӀуна гьечӀо рузманалде ванчӀун чӀарав гьеба, гьенив жамагӀаталда гьоркьоб пуланав чи вугев гӀемер жица машгидал гали лъоларина. Гьединангоха, гьев чияс гьабулабги суннат гьабуларо нилъеца. Доб суннат къабихӀлъун бихьи, гьеб жо кутакалда нилъее хӀинкъи бугеб жо буго. Гьеб жоялдаса цӀунизе ккола нилъ. Гьединго нилъеца доб суннаталде кӀвар кьезе ккола, диналъул вацал, хасго гьале гьаб ралел фаризаял каказда цере хадур ралел ратибатазде. Нилъеца гьединги бала доб как, нилъеда лъала нилъеца как кин гъапулаб ракӀгун балеб, доб как гӀаги камиллъизе букӀине. Цо нухалъ асхӀабзабазда жеда Аллагь разилъаяв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьула гӀодовги къулун цо ургъалилъе ккараб гӀадинан. АскӀор рукӀарал асхӀабзабаца цӀехола: «Я Бичасул авараг, щайила мун цо ракӀ хун вугев, ургъалилъе ккараб гӀадинан вугев?» Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Жиндир дила хьул лъун бугила жиндирго гьалмагъзабазде». АсхӀабзабаца абула: «Я Бичасул авараг, гьале гурила, жал гурищила дур гьалмагъзаби дуда аскӀор ругел?» Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Нуж руго дир асхӀабзаби. Дир хьуллъун ругел чагӀи руго, хадурккун дир умматалъул рачӀине ругел гӀадамал. Жидер беразда живги вихьичӀогун жинда иман лъурав. Ай жакъа къоялъ босани нилъеде бугеб хитӀабха. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, довщинал сонаца цебе ккунго, нилъеде хьуллъун бугилан абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Живги вихьичӀогун жинда иман лъурав. Гьединго нилъеда лъала, гӀемер бицун рагӀуна нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хвалил бусалъугеб мехалъги вачӀун Жабраил малаик тӀадегун бицуна аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналда гъосие хӀадурун бугебщинаб нигӀматалги, гъоба гьабун бугебщинаб гъосие букӀинебги даражаги. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Жибрил, гьеб гурила жинде къваригӀун бугеб жо, жиндир умматалъе щибила Аллагьас хӀадурун бугеб?» Гьединго нилъеда лъала цоги щинал аварагзабаца жалго рорчӀи хӀараб мехалъ, щиясул гӀилла букӀуна дов авараг Аллагьасде шафагӀат гьаризе ине кӀунгутӀилъиялъе. Киназго жидерго нафси-нафсила ахӀулеб мехалъ, нилъер аварагас щибила ахӀизебги? «Уммати, уммати», жиндир уммат, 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 гьагъадин ахӀизебго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀаталде хьулги лъун вукӀун вугеб хӀалалъ нилъее гӀемер рекъараб буго, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цере щвараб къоялъ, нилъеда бажарараб хӀалалдагӀаги нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунулеллъун рукӀине. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀуничӀониги, гьабичӀониги бегьулеб жолъун бихьулеллъунги рукӀун, нилъее рекъон букӀинаро авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, шафагӀаталде хьул лъезеги. Нилъер цоги кин букӀуна, диналъул вацал? Нилъер цо пуланав, нилъеда лъалев, нилъее вокьулев, цо къадру-къимат бугев чияс нилъехъе битӀун бачӀанаха салам. Цо пуланав чи вачӀинавгоде аскӀове, дов нилъеда лъалев дов пуланав чияс дуде бицунеб бугила салам. Нилъер рукӀун рохула нилъ, дов чиясда къочула, досие баркала загьир гьабула нилъеца, дов чиясул салам босун дов вачӀиналъ. Гьанже гьанекке, диналъул вацал, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс вуго жиндирго тӀахьида жаниб хъвала, СуютӀиясул тӀахьида жанисаги босун, ЖамгӀу Сагъиралдаса, хвелалда цеве хвалил бусалъугеб мехалъ, аварагасила, гӀалайгьиссалату вассалам, данде гьарунила жиндирго цояй хъизаналъул рокъор 30 чи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозие васияталги гьаруна, гъозие дугӀаги гьабуна, Аллагьас баракат лъегилаги гьарана. Хадуб аварагас дов данделъаразде амру гьабун абуна: «Нужецайила жив накъолъун хадубаласа ахир къиямасеб къо щвезегӀан жиндир умматалъул рачӀине ругел чагӀахъе салам бицейила жиндир». Гьоркьоса къотӀизе течӀого, наслабаца наслабахъе кьун. Гьанже МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвала буго, рахӀимагьуллагь, гьалела жинцаги дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, амруялда нахъвилълъун, нужехъе Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салам щвезе гьабунила. Гьединанго гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салам, гьеб амруялда нахъги вилълъун, дицаги гьале нужеде бицуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, салам. Цо-цо гӀуламаца хъвала буго, нилъее аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов салам нахъбуссинабизе лъикӀаб бугила, «Ва гӀалайгьи афдалу ссалати ва ссалам»ила абун. Гьединаб буссинабизе лъикӀаб бугила. Гьанже нилъее жеги гӀемер лъикӀаб буго, нилъерго рокъобги гьеб бицине, рокъоб лъималазеги дов жаваб нахъбуссинабизе малъизе, гьагъадинан нилъер хӀалкӀварагӀан бакӀалъ наслабаца наслабахъе кьезеги. Цо радал дарсидаги бицун букӀана цалъу. Гьанже, иншаллагь, Аллагьас гӀумру кьурагӀан бакӀалъе, щварагӀан бакӀалъе бицинеги буго Аллагьас хъван батани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, аварагасдехун хӀакъикъияб рокьиги нилъеца загьир гьабизе, нилъеца кколеб хӀалалда, нилъеда бажарараб хӀалалдагӀаги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат чӀаго гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.